Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kolgam boina hin seijom kit u hitin, phat masa ina seina ho banjom ahin, phat masa video ana ve ho chun ahet diu ahin, hiche Kolgam sunga hi aboina hi jat chom ahi, tua Manipur a eihon state government idou bang uva hi kidou ahin, amaho jong government le civil kidou ahin, tua jong hi, eiho a jong hi ivet nai le chun state government le Kukite kidou ahin, ahinla hiche sanga jong khoh jo ahi Kolgam sunga hi, amaho hin state government keu hilouvin, country government, gam khat na government dou tobang ahi jeh uva hi, aphat hi hung sot lheh jeng ahitan, kum 3 lang hung lhingdoh ahitan, ahinla tuchan geiya jong hi alang alanga hi kiboina hi aum jing e ti ahin, ahinla akiboi til sanga hi tuletua hi ivet nai le PDF ho jong hi akhangtou lheh tauvin, mun ijat ham khat Myanmar map he ho hi ihet diu ahin, Myanmar map sunga hi a center ho tilouva hi adangse hi ethnic organization ho le PDF ho kitho a hi amaho hin mun atamjopi hi control abol u ahitai ti ahin, ahinla hiche ho mun jat chom chom a masanga junta hon tha ana neina ho, thu ana neina ho hi tua aneilou phat uva hiche ho hi nunglah kitna dinga hi junta hon nasatah in pan ala e ti ahin, hiche chungchang ho hi aban hin sei leu hen. Hichea jong hi gave leu chun news ho in aseina a chu ahile junta ho hin tua hi mun jat chom chom a hi attack abol jing uvin, hiche attack ho hi amaho ana panna ho, a camp ho ahilouva ahile amahon mun ana lona ho mun ho chu aban bana hi nunglahna dinga hi tua hi junta hon mun jat chom chom a hi attack abol uvin, operation jat chom chom anei uvin, hita chu thinglhang gam ho a hi bomb nasatah tah in akhiuve tia jong hi mu ahin, gal kikapto tengle gam khat le gam khat gal ahung um tengle bomb kijang ho, bomb alen thei pena ahilouleh effective thei ding pena kimang ho hi tua hi junta ho hin amipi ho chunga agalmi jong hilou ti chu country chom jong hilou, amaho mipi chunga hi ahin jang tai ti ahin, hijeh a chu tua hi ASEAN hon jong nasatah a hiche junta hon bomb akhihnauva air strike ho abol jingna chung uva hi demna ahin neiuve ti ho hi mu ahin, hichea hi imu diu ahin, ASEAN kiti hi Myanmar ho jong jao ahi, Burma ho jong hi jao ahin, tua hi ASEAN hon jong hiche tobanga manchah lentah tah ho, galmi chunga manna ding ho, nanam mipi chunga, najat mipi chunga, na country milham ho chunga naman hi thil dih ahipoi tia hi junta ho hi demna ahin bol e tia jong hi mu ahin, ahinla hichena chunga jong hi junta ho hin donbutna jong ana pe kit tauve ti ho jong mu ahi. Tua hi ASEAN ho jong hi ichan ham khat na hi Myanmar junta ho chunga hi alunghang lheh tai ti ahin, ajeh chu phat masa October nisim 9 ni a hi junta ho hin air strike lentah ana bol uvin, hiche air strike abolnauva hi mi 29 lang hi ana thi ahin, hiche mi 29 thina a hi gave leu chun chapang kum neocha cha chapang ho hi 13 lang athi in, chule mi 57 lang hi akitongkha e tia jong hi mu ahin, hiche bomb akhihnau hi KIA ho ihet diu ahin, Kachin Independent Army ho camp headquarter toh hin kilometer 3 bouva kigamla muna hi bomb ana khih u ahin, hiche bomb akhihnauva hi civil mi 29 lang hi ana thi ahi ti hi ahin, hijeh a chu ASEAN hon jong nasatah a demna ahin nei u ahin, ahinla hichea junta hon donbutna ana peh kitnauva chu ahile ASEAN in hiche chungchanga nahung kikum hi adih poi, interfere hin bol hih in, hiche keiho country ahi, keihon, kagamsung uva aboi le ahahsat dungjuiya na katoh u ahin, hichea ASEAN in comment nahin bolna ding aumpoi tia hi demna anei uvin, ahinla alangkhat a chu hiche ASEAN a hi Myanmar jong jao ahin, tua hi Myanmar junta hon, ASEAN ho donbutna anei dan hi ivetna hile, amaho hi ASEAN a kona jao talou toh hin hung kiloudoh kit ahitan, ahinla tuletua hi human right hon jong nasatah a demna anei u ahi. Ajeh chu bomb kikhe a civil mi tampi thi ahin, ethnic organization arm ho chu, arm organization ho thi henlang, ahilouleh PDF ho thi henlang hile chun gal lai ahi tia hi hetthemna umthei ahin, ahinla gal a jong jaolou milham ho tampi athi jeh a hi ASEAN ho ahin, human right ho ahin, tua hi nasatah a junta ho henga hi demna abol uve ti ahin, tuletua hi human right ho ahin, PDF ho ahin, ahilouleh civil mi hon aseinauva chu hiche chungchanga hi lim ijat ham khat jong aumin, video evidence ijat ham khat jong kanei uve. Junta ho hin hichea air strike ahin bolnauva hi mortar ho changei jong ajang uvin, artillery ho a milham ho attack abol u ahi tia hi amaho hin ana seiyuvin, ahinla junta hon tua hi hiche human right ahin, ASEAN ho ahin, amaho adonbutnauva chu ahile hiche lai muna attack ana kibol pen hi ahile PDF ho ahin, ethnic organization ho ahin, amaho um jeh a, amaho target kibol ahin, milham ho ana thi, ana kitongkha ahi tia hi, report abol uvin. Ahivanga chu hichea PDF hon, PDF langa, spokesperson pan, media ho henga thu ana seina a chu ahile, tua junta hon claim abol u hi, hiche tobang thu asei u hi, abul abal umlou ahi bouve, anop nop asei u ahi. Ajeh chu hichea hi resistance group ahilouvale arm organization ho ajaona ima umlou ahi, evidence jong imacha anei pouve. Hiche lai lah a hi PDF ahilouvale ethnic organization ho aume ti hi junta hon a proof ima ahilouleh evidence imacha anei pouve. Tua milham ho tampi atha phat uva human right in nasatah a demna anei phat na hichea kona kilepdoh theina dinga junta hon hiche tobang thucheng ho hi ajah u ahi tia hi, PDF spokesperson pa jong hin thuphon ana nei in. Chule tuletua hi junta ho hin mun jat chom chom amahon masanga control ana bolna mun ho hi nunglah kit ding tia hi pan nasatah a alah u ahin, ahinla hichea junta hung kitol ho jong hi amun amun a Shan State hihen, Karen State hihen, Magway hihen, ahilouvale, Chin State lang hihen, Kachin lang hijongle, amun amun a PDF ho le ethnic organization ho hi, arm organization ho hi kithokhom uva, hitia chu, amun amun a hi ana ting jing uve ti ahin. Tua jong hi Mon State langa jong hi highway khat hi PDF hon hoitah a ana ting uvin, combined force ho hin ana ting uvin, hitia chu junta ho hi attack ana bol kit uve ti ho jong hi mu ahin, chua jong hi gave leu chun resistance ho hin Mon State na, Mon State akiti tengle hin KNU ho chu ihet diu ahin, KNU ho, thunoiya aumna kit nou khat jong ahin, aban le hiche KNU noiya um KNLA kiti ho, Karen National Liberation Army, hiche ho jong hin PDF ho toh kithoa hi junta ho mi 20 lang hung kitol ho hi ambush ana bol uvin, hiche ambush abolna ho hi ahile junta ho hi, hitia chu apun apun a hi hung kitol uva, amun amun a hi, amun ho masanga camp ana sahna ho hi lokhum dinga hi pan ala uva, Belin kitina lang ho jong hi avel avel a attack ahin bol bol jing phat uva, PDF hon jong lampi kitinga hitia chu kikap ahi tia hi amahon thuphon ana nei uvin. Chule hiche ambush ana bolnauva hi mi 12 lang, mi 12 val lang akithat e tia jong hi report abol uvin. Hiche mi 12 lang akithana hi ahile KNLA ho hin, mi 20 regime ho ti chu junta ho hung kitol ho hi bomb ho mangcha a hi highway Yangon le hiche kho kijot tona highway hi ana tin uva, Berlin a attack tek jeng phat uva hi junta ho hungna lampi hi ana tin u ahi. Hiche ana tin uva ambush ana bol u ahi ti ahin. I ga hetthem na diuva chu tua hi eiho thinglhang a i cheng uvin Manipur gamsung toh ga tekah leu hen, eiho thinglhang a i cheng uvin Meitei ho, phaicham a cheng uvin amaho, state government ho hi thinglhang mi ho chenna a hung lut thei lou diu ahi tia tua jong Moreh a i tin bang uva khu. Amahon jong Yangon ahilou va ahile Mandalay ti ho kalval hi, regime ho hin thu na nei lou diu ahi, keiho area a hi nanghon thu na poh na diu, nanghon vai na hop na diu lampi aum poi ti ahi, amahon jong atin u ahin, hiche jeh a chu junta ho hin highway ho mangcha a gari a hung kitol teng le attack ana bol jiji uva hi, amaho hin vanleng ho mangcha a ta chu, bomb ahin khih kit jiu ahi ti chu i ga hetthem na diuva kan sei ahin, hiche mi 20 hung kitol ho ambush abol nauva hi mi nga ana that uvin, aban le mi thum lang hi akitong kha e ti a jong hi, junta ho hin, PDF ho hin junta ho kitoh kha dan ho hi report ana bol uvin hiche ambush abol nau ahin, ambush abol nauva jong hi landmine ho hi mangcha a hita chu lamlen ho a hi bomb ho hi asel uva, junta ho hung kitol tei ti teng le hita chu ana suhpoh uva, ana tha jiu ahin. Aban le hiche mi 20 ho attack abol jou uva, ajinga jong hi junta ho hi mi 30 lang ahung kitol be kit in, hiche mi 30 lang hung kitol ho jong hi combined force ho mama hin, resistance group lah a combined force ho hin hita chu kithokhom uva attack ana bol kit uvin, hiche va hi bomb ho hi 10 lang mangcha a attack ana kibol ahi ti a jong hi amaho hin, thuphon ana nei uvin, hiche bomb 10 lang mangcha a, lampi a ambush ana bol nauva hi mi sagi athat kit uvin, aban le mi 10 lang hi kitong khante ti a hi PDF Combined Force ho, spokesperson khat in media ho henga ana seina chu hita chu ana seiyin, ahinla mi sagi kithat ho hi confirm ahin, mi 10 kithat ho vang hi confirm chet akibol thei tapoi, ajeh chu akitong kha ho jong hi amahon ana kinungpoh uvin hita chu ana jam tauve ti a hi report abol u ahin, ahinla kiginchat dan a chu mi 10 val lang hi kitong khante ti a hi ama hin report ana bol uvin, mun jat chom chom a hi tu le tu a hi resistance force ho ahin, ahilou vai le ethnic organization ho hi hoitah a kithokhom uva amahon jong agamsung uva, government ho hin thu anei louna diuva hi pan ala jing uve ti ahin, agam a government hon jong mun jat chom chom a tha anei jou talouna mun ho jong hi post ho hi inung lo lou uva ahile tha kinei jou lou ding ahi ti jeh a hi mun jat chom chom a hi atha nei theina diu, ahilou vai le amahon vai ahin hop theina diuva hi, kem lui ho jong hi tha tundoh kitna dinga hi junta ho hin tu a hi pan nasatah in ala uve ti ho jong chu iga het theina diuva tuni Burma gamsunga update imu ho ihin sei u ahin, chule tu hin Magway region lang ga sei kit leu hen. Hiche Magway region lang jong hi ihet diu khat chu phat masa video a chu Magway a PDF ho le KIA ho kitho a junta camp khat ana bulu uvin, abona ana chai uvin, ahal chai kei uvin, thal um jouse jong ana kiguhdoh uve, ana kipohdoh tauve tia jong chu ina sei u ahin, tua jong hi NUG hon pan nasatah a alauvin, Magway langa PDF ho hi, Defense Force ho hi training apeuvin, training ahin chai phat uvin, tua hi, battalion 29, PDF battalion 29 ho training hin chai ho jong hi thal hopdohna ho jong ana nei kit tauve ti ho jong hi mu ahin. Hitia hi aphat cheng ahapta seh tobang ahilouleh alha seh tobang a hi training chai hi hung um um jeng ahin, tuletua hi NUG in jong nasatah a pan ala in, mun jat chom chom a training chai ho jong hi thal hoi tah tah ho hi ahoppi jing e ti ahi. Nita hi ahung develop jing ahile, Afghanistan gamsunga government khel a thingnoi hon vai ahin hop banga hi a government hi hung kile tun ding dan a hi mu ahi. Tu le tu a hi i vet nai le NUG ho natohna ahung guilhun na ding, amaho tup le doi ho jong hi amolso na diu hi hung gamla tapon te ti hi, kinepna tah khat jong aumin, chule junta ho jong hin agamsunga hi election um theina ding te hi tu le tu a hi pan alauvin, mun jat chom chom a politician ho, amaho hin le thuh thei ho hi matna ding a hi tohgon anei jing uve ti ho jong hi mu ahi jingin ahi. Hiche chan chu tuni Kawlgam sunga aboi dan le Kawlgam sung thil lhung ho update i hin bol thei ho ahin, hiche bana jong hi itiham khat a update ahung um jinga, apoimo ga het dinga poimo ho ahung um jing ahile chun, hiche ho jong chu aban eicha update i hin bol jing diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.